Ababaagi abu twashanga bariyo nibakora emirimo yaabo ahagati y'ekinuuko nibagira ngu ekiina ky'okunagamu ebintu ebitarikuriibwa ebirikuruga omu nte n'embuzi ezi barikubaaga kikaijura kare tauni kanso yaayanga kukiigura ekireeteire oburofa bwaza ahaiguru. Nahabweki norora ningira obukyafu abantu nkoku bari gundi rufura ebisatu byona biratahirira hali abantu tibaine hokwimerra hokupakinga enyama busaho. Nk'ekiseminti eki baakozire eky'okufoorraho ebyenda kitaito. Ekyakasatu, orufa rukacweka rwona rwenda kuteera abantu. Aba nibongyera bagira ngu eshaaha yoona babaasa kufeerwa amagara g'omuntu ngu ahabw'okuba ekiju kya rufura kiri haihi kugwa ngu kandi obwe nibashashura emishoro. Hati obu twafunire obuyambiyambi nibyo ebyoma ebyo ebyokurora ebi batairemu ebyoma birimu bisatu nibahanikaho ente ezi ente isatu hati iwe ow'embuzi toine hosobola kurya ngu nosobola kunyigiramu nosanga bakuteera ebisa ab'ente bakusesera omusaahi kugamba orufura rwona rufunzire. Amaizi aga tukukozesa ngaleeta omukoka ngaruga mu nguudo kulya eruguru ngakurukuta ngaija nkurukuta ngasiba na kinu kiigara tiriri iziba lirungi na buli omu nasobora kulyerorra. Omuntu naija narubatamu kutaha amaizi namara kurubatamu nahemba amaizi natwara nayogya ebyenda. Nitusasura sente za dokita omutwaro gumu n'enkumi itaano, nitusasura sente za verification, nitusasura sente za soroti. Ezi sente tiziine itwenya nkaitwe abakenjaage tiziine ngeri n'ekutuyamba habwokuba zakubaire nizituyamba nibatukorra ebintu ebi ebikwetagisibwa. Ahabw'okugira ngu rufura egi neeshangwa haihi n'akatare ka Katente, abashuubuzi abahikaine nayo abamwe batandikire kuhunga emidaara yaabo ahabw'ekinuuko. Kuhika saaha mukaaga omusana gukateera, n'obu okuba ori mu katare kuri iruguru nohurira kimwe kubi muno. Hariho orumwe obu twaizire twatindugura kunu hoona tumanye hariho omuntu afiire aho kare hariho omuntu owabuzire kwonka twagiye kukigwamu nibyo bimwe ebintu ebikununka ekisa. Tawuni Kiraka enshonga egi agigambireho ati. Anyway, plan gye tulina one, tulina okusookera ddala tulina plan ebazza eri wansi eri gye tusenda eri e Rwakaiha because the other one looks to be, the place looks to be bigger compared to that one and even ne risk ya accident awo as they are crossing over okuva ku side kuli okuli akatale okudda kuno at least ejja kuba ekoze ki ekendeddeko.